Cie, Kak Alexa punya lemari baru. Wih, bisa nyala. Ini lemari aku, tapi ternyata kakak baju aku, guys. Di sini juga ada nih. Oh, kita lagi cek-cek lemari. Ada. Ini ada penyimpanan ya, buat simpen-simpen barang. Terus ada satu lagi. Masih kosong. Itu punya papa. Terus ada laci. Lacinya di bawah. Kosong. Kosong buat tidur kamu sama Olive lacinya. Enggak. Kan ada 2 tuh pas. Enggak usah. Masuk nanti situ. bayinya ditaruh. Bayi, nggak punya Habis itu bayi. Ngawur aja.